Berhari-hari bikin konten, banyak yang nonton, tapi nggak ada yang like, follow dan komen, buat nyemangatin aku konten. Ya aku tahu aku akun kecil, tapi setidaknya hargailah kontenku. Aku udah buat susah-susah dan ngeluangin banyak waktu buat bikin konten, tapi nggak ada yang like sama sekali. Sebenarnya aku ingin seperti seleb-seleb di luar sana, yang baru post video langsung banyak yang nonton sama yang like. Tapi aku baru sadar, kalau aku akun kecil, jadi nggak usah berharap